क्या तुम जानते हो रोहिंग्या शब्द कहाँ से आया? ये Aijja video ba hámaka sai diba. One ki zano, Rohingya cóbdo yián hottú aiccé de yián? पुराने अरकान देश से निकला है, Neille de furan Arkan decóttu. जिसे आजकल रखीन कहते हैं। Toi aijkal maincé Rekan Prene buli hoó. Rohingya शब्द अरबिक और बर्मीज भाषा का मिलन है, जो Añárar báca mil asé de, Arobi, Bormis bácar mil asé. जो मतलब है अरकान के लोग, यानी Yiánor mani óilde Arkanor manúic. हम सब सदियों पहले हम यहाँ बसे, अपनी Añára yar bout bosór age lóti dec yiánor mazé accílam. जुबान, संस्कृति और रिवायत के साथ। Zoban, beci cúndoijja zobanor mazé añára dase accílam. British लोग हमें कभी चिट्टागोनियन, कभी अरकनीज। Britice kene Sitang, kene Arkan, endilla forók gorí no fare. Mohammedans कहते थे, लेकिन हम हमेशा खुद को रोहिंग्या कहते आए हैं। Rohingya hoiyóre accílam. Ki óiye de bái? Mor girlfriend-ottú maiggilam de beça. Ki maiggó de beça? Beça, o sissan maiggi, ze sissan beça añár hók. Toi bade kene? Toi beça, foliye beça, dúka di giyé beça. Video ka lage, gom lage ne? Gom lagile uggwá like ar uggwá share. Ar channel subscribe goro. Cúkuriya goro, tuñí añár nan zamai faiyó de yián. Gal no maro, gal no maro. Tuáñre biya no goríbar age añár hoto hoto bála fosta faccíl, hoit faro na tuñí? Ó, ítarar kual bála de, ítara giyói de. Céc foijjonto añár kualor mazé jettús gai de. Beci no mati, ene remote to TV fai na. Remote faitam, ze remote diyóre channel falta no, bediyan faltai fare. To keén óiye de yá? Añí íba loiyóre 2 minit fore fore channel falta de. Íba zudi bediyan 2 minit bade bade bediyan falta faitto buli, to bediyan faltaitam de añí. Añí zani tui endilla de. Añí endilla de, endilla ki, mane endilla táikkum de sára zibon. Beci no matiyó, dúa bát loi aiyó. Bát di no faijjum añí tuáñre, tuáñr ofisor sami ani asé de, kolik, íbar eçe saiyó no hók bát. Zaiyum de eçe, bát ain de deháiyum de, ar no accúm eçe, eçe, tor eçe ar no accúm saiz. Aiyó goi, íba tuáñre hodin hába deikké mai, thík ói añár iyót aá foribó. Ó, matá háraf óiye de niki, jahannamor mazé añí abar aiyí de. Bou ókkole songsarore jannat bana de. Hé, ar zamai íbar babote jahannam. Sodlamin bái. Ki hóbor bondú? Aró biyáre beça, góror mazé ekkán laf óiye beça. Ki laf óiye de? Ek mace 1300 1300 soil soil faidde yíanire laf óiye de. আমরা মেয়েরা না থাকলে তোমাদের কাপড় চোপড় কে ধুয়ে দিত? Añára no táikte buli, añára hoór de no finda minderi. Ya, sual zuab asé na? জান, তোমাকে একটা ছন্দ বলি। Ki cóndo hoós? Hoóti hoódde né? Hoó. আম গাছে আম নাই, ঢিল কেন মারো? তোমার সাথে প্রেম নাই, চোখ কেন মারো? Am gasór mazé am no táile lat mari hoódde né? Tui láile prem no goille suk mari hoódde né? Cúndor de tolla eri. Há? যা দুষ্টু, প্রপোজ যদি করো তুমি লাল গোলাপ দিয়া। E lal gulaf hoçé fabi, hala gulaf uddú no faidde eçé. Buijjós né, fottí asór ful ful asé, óile añáre hoís. কিছুদিন পর তোমায় করবো আমি বিয়া। Biya goríbi de? Añí no goijjúm. Añí zair goi. Za, za, tor óile bái fuain, dorhar nái. Buijjós né, rukól bas onnan. Ekkán zaile ekkán aiyé, tren onnan ekkán zaile arekkán aiyé. Oto rikcá morot fuain, ekzon dhakile sairzon aibó, ki mone? Ekzon dhakile sairzon aibó de. Maiyafuaindólla aiyé diri. Buijjó tuñí. Maiyafua ibáttu gom gorí atoke.